Assalamu alaikum, aijja 24 June 2019. Añára Hague-or European Rohingya Council-or torfóttu eçé aiccí de, añára añára koumoré khitab gorídde. Ya ajkal añára koum, Bormar bútore añára koumor fúañti ki ór ki noór, añára bicí maincóttu hóbor nái, bicí dhor asé añárattu. Toi hétolla añárar zedún leaders ókkol asó, activist ókkol asó, bákule bútore zeçé zeçé asó, onora bekkúne miliyére e woktor mazé noni añárar mozlum koumoré Bormar bútore asé de ítararé hár torfóttu modot do, protection foóñsaibálla kucíc goró. Ar ekkán refugee camp-or mazé añárar koum ókkol asé de ítararé yián hoó zadde, tuáñra onora mayus noóiyo. Añára zeddúr manúic bákule así onorálla ham gorír. Añára yián umid gorír de ki añárar zedún manúic ókkol Rohingya duniyar dece dece cíça cíça óigiyoi goi bekkúne ekkán koumor dord loiyére, bekkúne fúañti miliyére, añárattu hámica hár jinis ekkán báfa noóile do, lekin añára koumor dordolla buli hoilé bekkúne ezone ezonor sát diyére, indifferences ókkol dure rakiyére añára koumolla ham goríballa añárattu acá gorón sá ar ham gorí zon sá. Toi añárar koume zedún duk far, híin noni bordacor bákule zargói, international community ye ki goríbo, ki nogoríbo, yíanolla buli hoiyóre acá goríyére añára kissú gorí nofaijjúm. Añárattu añára koumolla nize baze, nize baze tíya foribó, nize baze infrastructure ókkolore build gora foribó. Añárar refugee camp-or mazé fuaindolla, fonnalla añárattu Bangladecor government-ore bicí push gora foribó. Kiyólla fonna sára añárar koumor generation borbad zaibogói. Mosjid modrasar mazé sirif elóm, dini elóm no, bolke añárattu héçe yó duniyar elóm of gora foribó, kiyólla yíanor zoriya añára ar maincé añárare exploit nogoríbolla híin jinis ókkol cíki faijjúm. Ar Bormar bútore zedún añárar koum ókkol asó, hítaralla, hítara fonna sá, hétolla añára koume bekkúne miliyére maincóttu hórot maga noforibó. Koume nize baze tuliyére Butidong, Mongdo, Ratidong mazé zedún fara ókkol rogiyó hítarare hár torfóttu modot foóñsaibálla ar school-olla maintain goríbolla, fonna jari rakíbolla onora bekkúne modot goró. Aijja 24th of June 2019 at The Hague, European Rohingya Council-or fura team eçé fúañti asé. Assalamu alaikum.